Mungsa ya mungsa pher phunugwi Kokborok kok pharthani kebengmung achaijak. Haste haphang juda juda kok pher phunugwi rwngnok yungni Kokborok degree najakrokno rwngnok, rwngnok kotor tei rwngnok rwngo regular phwrwngnani samung twlangya karwi guest lecturer twlangwi Kokborok phwrwngwi tono rang kisa bai. Abo thangnai 2011 bisini simi taklai 2019 bisi jora pholokjakha. Thangnai bisi kolok romwi Kokborok rwng phwrwngnai professor chongwi nanani sanmung twi ba haphang tei haste haphangni thani koijak sanjak Kokborok kokno pharthani samung tangnai Kokborok pharnai bodol. Phiya khunju kaijakliya. Bad haphangni thani bisi thwgwino koijak, phiya yak bukcha mang kiphilwi phainani nangkha. Tabuk hasteni MP Rebati Tripurani bisingtwi Kokborok pharnai bodolni kasko Central Tribal Welfare Montri Renuka Singh Sarojata bai malaikha tei koimung sanmungo twiwi swi bwlai rwkha tini August talni 2 salmario. Tei jara rwng montri borok samani chwng borok Kokborokno belaino kaham kheno naio, naikolo hwnmani borok abo sudu khuk bai simi se borok mane class khaiya, borok class kaham khaimaya. Proti bosor no atwi wngo, 1 mas, 2 mas ni pore se class wngo, hwnkha hwnkhe abo ulo exam bo jati ganai thango, hwnkha hwnkhe bahai khe abo bahai khe result kaham wngna ba 1 mas, 2 mas ni pore se class wngo, hwnkha hwnkhe chwng principal no bo sakha abo kok twi class wngya chini class khaina wngthung dati no hwnmani principal sao ang kuno khaimaya, ayang higher education o thana nangnai, higher education o se chwng kaisa deputation na nangphu hinwi sao. Hwnkha hwnkhe chwng salaikha abo twi, hwnkha hwnkhe abo kuno khaijaya, sudu borok kok bai simi se khai tongo, hwnkha hwnkhe Kokborok teacher, Kokborok teacher bo guest lecturer, hwnkhe bono regular bo khaijana wngthung, hwnkha hwnkhe jodi master class khaina muchung bo borok regular khaijakya, hwnkha hwnkhe borok bahai class khaimana ba, hwnkhe chwng jodi kaham khe kaisa, kaham khe tolani simi yarwngni simi saka porjonto nai twijakha hwnkhe se chwngbo kaisa kaham sikha manani, hwnkhe chini class wngma se bosorni half pore se class wngo, class 1-2 din kha hwnkhe na exam. Hwnkhe chini bahai khe result kaham nai. Jera first sem phainai rok borok bo atwi no borok class phaimani tabuk porjonto waisa phano wngya kho. Hwnkhe abono dati class khaijakna wngthung. Jera chini teacher rok guest lecturer tongnai borokno regular khaijakna wngthung. Hwnkha hwnkhe mohai khe khaijakha hwnkhe se chwngbo result kaham khainani. Hwnkhe chini Tripura hasteno teibo saka khaija sanani chwng result kaham khaikha hwnkhe se chini. Thangnai bisi kolok sanwi khorang meseri thangkha, phiya yaksi haphang kha kosor wngmani bai Kokborok kok tabukbo rwng phwrwng thani swithani jwngjalo kwlaijak. Athani kwtal haphang tei bad ha kotor haphang kharungma mokol baida naisukno hwnwi bad haphangni thani khorok bomjak Kokborok pharnai bodol. 11 salo tabuk college o 22 ta degree college o no Kokborok ni teacher se chwng naitugwi maya. Omono twi tabuk jodi government sorkar jodi kuno step nakha hwnkhe college o je porinai tei porinai jikrok borokni bo kaisa lama wngo tei borok bo je porina muchungwi je Kokborok subject no borok nakha abo bo bongni bagwi subida wngnai porinani bagwi. Master kwrwi hwnkhe class khainai bwskangni maso no bongni semester exam wng thangmano ogo internal exam wngano. Aphuru borok tamono swinai bongni master se kwrwi. Amono uansugwi tini.